sõna enne Marele sellepärast, et ta tegi spontaanse leedu. Me elame infoajastul ja leidusid võib tulla nii ustest kui akendest ja kuulake väga hoolega sellepärast, et sellele loole järgneb ka küsimus. Nimetamisväärsetest seltsidest Kärdlas oleks Kärdla noorteühing, kes on töötanud juba üle 10 aasta. Seltsil on kasutada oma maja. Ka teised seltsid kasutavad noorteühingu maja, inventaari ja dekoratsioone. Ammune soov on ehitada Kärdlasse moodne rahvamaja, kuid praegune kitsas aeg ei anna selleks lootust. Ühingul on küll olemas kohane plats keset alevat. Peale laulukoori, näitelava ja orkestri on ühingu korraldusel talveti töötanud kino. Kinofilmide saamine on raske ja hinnad võrdlemisi kallid. Sellepärast on antud kinoetendusi võrdlemisi vähe. Nii suure rahvaarvuga alevik, kui seda on Kärdla, võiks küll tasuda hästi heade filmide näitamise. Kärdlas ei tule palju uut juurde, ei kauplusi, tööstusi ega ettevõtteid. Ainukesena kolis hiljuti Kuresaarest Kärdlasse kunstfotostuudio ja peeglitööstus. Muidu aga Kärdlas iga võõras on imestuse objektiks. Kärdla alevikku teeb loodus õige romantiliseks. Sellest annavad tunnustust sellised nimed nagu armastuse ja õhkamise alleed. Erilise võlu aga selle loodusele annab allikate rikkus. Allikaid on Kärdlas vähemalt 30-40. Pea iga tänava nurgal voolab selge veenire. Lossivaremeid kui Kärdlas ei ole, ent väga palju vanu põliseid keldreid, millede päev kasvavad põlised puud. Majad on Kärdlas pillatud mitme kilomeetrisele maalale laiali. Majad on pisikesed punastest heliskivi, pilliroo või sindlikatusega. Igal majal oma aed või maalapikene. Majade vahel palju ilusaid parke, puiesteid. Kõikjal palju rohelist. Kärdlalane ütleb, kui poleks meil puid ega aedu, siis puhuks tormid ja tuuled meid sisemaale. Aitäh jälle, Mare. Ja nüüd ma tulen siia tahapoole natuke sellepärast. Kärdla elaval mälul, ma palun nüüd vait olla, aga siit poolt need, kelle mälu hakkab Kärdlast nüüd kohutava viirusega pärast tänast väikest ettevõtmist arenema, pakkuge välja, mis aastal see kirjutatud on. No, pakkuge julgelt välja. Halba pakkumist ei ole. 1900, see oli õpetaja. Ma kuulan teid. Ma tean, õpetajad on harjunud rääkima klassi ees käinud. Pakkuge välja aasta number. Alevist on juttu. Tehke matemaatiline tehe kõigelt. Jah. Ja siis hakkab kedagi. Julgelt juhu. Ma ka ei kuule. No, teil on kõvasti ette öeldud ka juba. Öeldud üks arv. 1900. 13 pakuti, 38 pakuti. Nii, mina kuulasin selle esimest korda, siis ma oleks pakkunud 2013 kinoga seoses. Ja uue moodsa rahvamajaga seoses ka 2013 kindlasti. Mille ma ütlemegi ise? See on aasta 1933 ja need väljavõtted on Lääne Elu ajalehest ja puudutavad just Kärdlat. Ja miks need nüüd vaelusid? Kui ma lugesin neid artikleid, siis tõesti see oleks nagu meie tänane päev. Me ootame väga moodsalt rahvamaja või kultuurikeskust või kuidas me seda nimetame. Me oleme siin kinosaalis, aga kes on vähegi ajalehelugeja või interneti jälgija, siis teab, et Kärdla kino on täna selles seisus, et filmide saamine on väga raske. Põhjus tegelikult tehnika,
puudumine, mis ei ole ainult Kärdla probleem, vaid kogu Eestis on see probleem. Ja filmide saamine on ka kallis, et kui kinokülastused on vähesed, siis tõesti Kärdla nii suure rahvaarvuga nagu Kärdla linn, ta õnneks maksab peale. Ja nüüd lähme 1933. aastast enam-vähem sellele järgnenud aastate juurde ja ma palun lugupeetud mäluinimesi istuma nüüd siia, Ave, ole hea, hakka sealt tagant tulema juba. Ei ole hullu. Ja siis ma palun Helju, Laine, Raivo, Lembit, Otto, Endel ja Ülo, olge hea, tulge istuge sinna laua taha, sellepärast, et meil ei ole praegu internet, meil on näost näkku vaatamine ilusasti, mismoodi näeb välja Kärdla mälu. Ja see sai meelega nii tehtud, et ei näeks neid enne, kui nad nüüd lähevad. Sest eks me püüame sellega selge. Härra Karjamaa moodustab presiidiumi. Just ta tahtis väga, et ta oleks presiidium, ta on presiidium. Kas noored üldse teavad, mis presiidium on? Noh, ärme praegu nende sõnad juurde lähe, sest mul on siin väikene niisugune spikker ka olemas, kuidas sellest mälust me rääkima hakkame ja ma tuletan lugupeetud mäluritele, mõtlesin ühe uue sõna välja, mälurid. Lugupeetud mälurid, teil on 10 minutit igal ühel aega oma heietuse veeretamiseks ja miks on mikrofon, siis mul käib neist hääl üle, sellepärast, et muidu nad räägivad omavahel niikuinii ja ütlevad, et see ei olnud niimoodi, siis käib lihtsalt minu hääl üle. Ja ma arvan, et me alustame Avega, sellepärast, et Ave tahab rääkida meile, kuidas ta emigreerus. Sest see on praegu globaliseerumise ajal väga niisugune tähtis asi, aga ta õnneks emigreerus Hiiumaale. Kas ma ei saagi siis öelda, et ma olen eelkõnelejaga täiesti nõus? Palun. Ja ma ei taha, ma ei vaja. Ei vaja, tore. Mul on endal nii palju jääd. Ma seisan ka nendega igaks juhuks. Ühesõnaga, Reidikul on mul kaasas, aga näidata ei ole mul midagi igaks juhuks. Mul on kiigitus militaarmuuseumile, kes sa tegeled selle. Aha, ma räägin jutu ära, siis kingitan. Ühesõnaga, aasta oli 1976, kui Tallinnas ehitati, olümpiamängud olid tulemas ja ehitati olümpiatelli. Ja seal oli palju Soome ehitajaid ja siis oli Eesti noortel naistel ja tüdrukutel kombeks kurameerida ja abielluda Soome. Ja seal võib-olla mõnedki fiktiivselt sealt rändasid edasi mujale, lahutasid oma abielu ära, aga see oli ainukene viis, kuidas Nõukogude Liidust jalga lasta. Emigreeruda abiellumise teel. Ja mina siis, eks ma käisin seal Virus ka hiilimas, aga ei näpanud. Nii mäletan, kuidas ma istusin seal foajees, no sinna seal KGB oli ukse peal ja see oli väga põnev aeg. No põnev selles mõttes, et närutav ka omamoodi, aga mina ei tea, mina olen igalt poolt alati läbi läinud, nii et keegi ei küsi. Ma tegin ilmselt niisuguse välismaa näo vähe, et keegi ei küsi, kus sa lähed või kelle juurde. Ukse peal šveitserid olid kõik nuhid. Ja käisin ka seal siis ikka niimoodi etutamas ja kohvi joomas foajees ja mõtle ükskord peaaegu näkkas. Plaseerunud näoga tegin seal suitsu ja nagu ei näinud mitte kedagi ja ühe mehe peal ka aega peatus ja siis see mees tõusis püsti. Ja ütles mu elu kõige saatuslikuma lause, millest pärast mida ma loobusin välismaa mehi jahtimast. Tuli mu juurde ja mu lava juurde ja ütles mulle ilusas soome keeles, palun ärge enam minu poole vaadake. Mina tulin Eestisse selleks, et ennast maani täis juua, aga kui teie vaatate, mul ei lähe viin alla.
ja nii minu põgenemised läände lõppesid Soome kaudu. Aga siis avanes võimalus abielluda Hiiumaale, mis oli täiesti lääs tol ajal. Sest oli piir, olid piiripunktid, oli piirivalve, oli sissesõit lubadega ja luba ei saanud näiteks mu lihane emagi enne, kui ma saatsin kutse. Kõigepealt pidi olema kutse ja siis mindi miilitsasse ja miilitsast saadi tsooniluba ja seal peal pidi olema kindlasti näidatud kui kauaks. Kas siis 10 päeva või 2 nädalat, lihane ema võis isegi 6 aega olla piiritsoonis. Ja minu jaoks oli siis Hiiumaa see lääs, kuhu mina põgenesin. Ja ühtpidi oli see põgenemine, teistpidi oli see ka vajadus ja minu eelteadmised Hiiumaast olid lihtsalt imelised, sest ma ülikooli ajal puutusin hiidlastega kokku ja need olid hoopis teistmoodi inimesed, nad olid soojad, nad olid lahtised ja ma olin Hiiumaal käinud enne emigreerumist 1 korra. Just nimelt oma ülikoolikaaslastel Lõngulkülas. Ja siis ma nägin ka ära, et see, 2 korda olin käinud, jah. Siis, kui laps oli 2-aastane, siis käisin lapspukil veel Emmastes. Ja 2 korda olin Hiiumaal käinud, jah, ja kõik see miljöö ja kõik see õhkkond ja kõik see teistsugusus võrreldes selle eluga, mis oli Tallinnas. No see oli ikka nii ahvatlev ja nii loomulik ja nii tore ja inimesed olid soojad ja sõbralikud. Ja nii ma siis kohtusin Vaapo Vaheriga, kes oli hiidlane. Meil tekkis see siripiripinn või tegelikult ikka armastus. Ja nii ma emigreerusingi abiellumise teel läände. Teine põhjus oli see, et mu tütar oli siis 3 ja ma ei tahtnud, et laps kasvaks üles kivide peal ja kivide vahel ja et ta eluaeg mõtleb, et võilill kasvabki läbi asfaldi. Ja siis tulid kohe Kärdlasse? Kohe Kärdlasse. Nii. Ja tulin kohe Kärdlasse ja tulin kohe elama praegusele uuele tänavale sinna Merekola otsa. Ja siis ei olnud tööd ju ka ja siis ma sain niisuguse kummalise koha, mul on ikka spiku ka arvuse, niisuguse kummalise ametikoha nagu terve Hiiu saare asendusõpetaja. See oli siis, ma ei tea, tänapäeval vist seda kohta ei ole, targemad teavad. Niisugune imelik ametikoht, see oli üks õpetaja reservis ehk tagavaraks, kes pidi olema võimeline ükskõik mis koolis, ükskõik mis klassis, ükskõik mis aines käigu pealt tundi andma. Ja nii olen mina õpetanud nii Käinas kui Kärdlas kui Paladel. Ja Emmastes ei ulatanud matemaatikat, kehalist kasvatust, laulmistunnis istunud, kuigi ma viisi ei pea lihtsalt, et lapsed laiali ei jookseks ja ei lõugaks. Ikka troppaugu ees ühesõnaga. Ja siis juhtus nii, et Kärdla koolis läks dekreeti ehk lapse ootus puhkusele Milvidika. Ja nii mina sattusin siis Kärdla keskkooli inglise keele õpetajaks ja minu klassiks sai ikka Milvi klass, mis oli 5. A. Ja ma olen isegi olnud 1,5 aastat või 2 klassijuhataja. On siin minu endiseid õpilasi, tõstke käsi, lehvitage, lauge, tervitage. Ja õpetasin mina inglise keelt ja olin siis ka klassijuhataja. Ja sealt edasi, keda see enam huvitab.
muu teemal ma ei otsi. Ma küsin su käest nüüd ka vahepeal, mis mulje sulle see Kärdla jättis, kui sa esimest korda Kärdlasse tulid? Mis oli midagi, mis hakkas kohutavalt silma? Mis rõõmustas hirmsasti? Ei olnud, ma ei oska öelda. Ma olin nii armunud ja ma ei näinud midagi enda ümber. Ma seda tean igatahes, et ma tulin ju 3,5-aastase lapsega ja Akkoga ja esimene, mis ma märkasin, kui me läksime sinna tema koduõue Uuel tänaval, lapsel oli tehtud liivakast. Juba see oli nii tore asi, nii et oodati ja muidugi see hirmus rohelus. Aga minu ema ütles, see hirmus rohelus, ema käis mul külas, siis ütles, et oota, kuidas ta ütles, esimene lause oli, no kuidas sa ometi suudad elada linnas nagu maal? Tema jaoks oli, terve Kärdla oli üks maakoht. Ja siis teine lause oli see, ma ei oska siin kuhugi minna, siin on igal pool kõik nii roheline. Kõik on nii ühtemoodi ja kõik on nii roheline. Ja öeldakse ka meil seda, et Kärdlas ei ole inimest, kes ei ole, Hiiumaa inimest, kes ei ole Kärdlas ära siin. Mina olen. Ja näete, siit tuli üks väga tähtis Kärdla mälukoht. Kärdla on nagu maal. Ja, linnas nagu maal. Linnas nagu maal. Aitäh, Ave. See oli väga hea. Täpselt 10 minutit. Nad ei maksa nii kui see veel. Nüüd ma annan üle siin militaarmuuseumile. Mine Martit vastu. Kogemata leidsin asja. No granaat ei ole. Ei ole see. Vaimu väärtus. Ojaküla kordonist pärast Vene vägede väljaviimist leitud sõdurimärkid. Keegi niuka poiss on ära kaotanud, siin on kõik sõprade aadressid ja naiste pildid. Avaliku ime ei ole. Selgitame välja, Kaabu on seda. Nii, veel kord aitäh, Ave. Kas ma võin ühe nalja veel rääkida? Ole hea, räägi nali. Mul tuli see täna hommikul meelde selle seoses piiritsooniga ja sellega, kuidas meid valvati. Üks nali oli see, et mingi tohutu loodusõnnetus kuskil oli ja laps oli väike ja mõtlesin, et vaata kui hirmus, et nüüd tsunami möllab ja kõik õudus maailmas ja mille peale laps ütles, et meiega ei saa seda juhtuda. Mõtlesin, mismoodi. Meid ju kaitstakse. Ma küsisin, kes? Piirivalve. Ei lase loodusõnnetusi üle piiri. Ja teine hea piirivalve lugu, just täna hommikul rääkisin Kaarin Randile, et Kärdlas nähti karu. Sa ei tea seda lugu? Issand, see on nii hea lugu. See on Polgu metsas kuskil taga. Keegi arvas, karu jälgi nägi oma kapsamaal. Ja siis rahvas tegi kohe sellest Hiiu nalja valmis. Nüüd käivad piirivalvud majast majja ja otsivad tõmblukuga karunahka. See pidi kindlasti olema spioon. Tehke Avele veel üks väike aplaus. Ega ma ei saa lisamata jätta sellepärast, et mul on ka nõukogude piirivalvega mitmesuguseid kogemusi olnud, kuigi ma olen kõvasti noorem kõigist, kes siin on. Siis mul oli see, et karujäljed olid ka kusagilt üle läinud siit, karutaolised jäljed olid sealt piiriribast üle läinud, siis selle peale kohalik piirivalve arvas, et on tulnud tõepoolest spioon, aga ta kasutab karukäppasid üle piiririba kõndimiseks. Nii et alati kapitalistliku spioonil on võimalik kõiksuguseid vahendeid kasutada. Aga nüüd lähme asjaga edasi. Sellepärast me saime teada ilusasti, et Kärdlas on linnas nagu maal. Ja läheme siit edasi siis nüüd härra Lembituga. Jah, läheme härra Lembituga edasi. Lembit tegi meil ju mikrofoni proovi ka ilusasti ära ja istu rahulikult, sa ei pea püsti seisma, absoluutselt. Ahah, oskad, see on tore. Mina hästi ei oska, nii et ma annan sulle mikrofoni ja ole hea.
ma tahtsin kõigepealt Avele natuke juurde lisada seda, et Kärt on ka praegu ilus ja turvaline. Selles mõttes, et minu ülikooli kaaslased käisid minu külas ja sõitsime väljaku peale, siis nad panid auto uksed lukku ja kõik kotid kaasa ja siis vaatasid mind. Ma ei pane auto uksi lukku, ei võtta võtmed eest ära, ütles, mis sina siin teed? Ma ütlesin, et ma elan siin. Niimoodi, see sellest kandist, aga nüüd natukene ka, miks ma siin olen, ise ka ei tea, kuidas ma siia ette sattun. Aga ju see edevusest. Nimelt, kuidas ma sain Kärdla inimeseks? See oli, mul on täpselt teada, 1945. aastal 5. veebruaril kell 2. Siis oli niimoodi, et lennujaama pool on väike küla nagu Hiiessaare, minu mõist kõige ilusam küla Hiiumaal. Oli Seaväe baas ja meid aeti sealt minema. Aga seal oli olnud niisugune asi, et tal oli siis üks hea ohvitser, kes ennem käis rääkimas, et te lähete 5. veebruaril minema. Vaat siis ma pärast olen mõelnud, kuidas see on hea ohvitser, kes ütleb, et te lähete minema. Ja siis ma mõtlesin, et see polegi selle ajal ma ei saanud aru, aga siis ja ma ütlesin, et me teame, et hakkab minema. Meile tuli siis tuppa, tuli 3 Seaväe meest, üks oli ohvitseri pagunitega ja 2 olid püssiga näed. Ja see ohvitseri pagunite luges venekeelse kirja ette ilusti ja mina sellest aru ei saanud, ema ja need ka ei saanud, aga pärast selgus, et see oligi, mille alusel meid minema saadeti ja me saime Kärdla inimesteks. Mina ei julgenud Kärdla tulla, ma käisin vanade koolis, ma kartsin Kärdla tulla, et väga lihtsalt põhjusel, et Kärdla poisid teevad mulle peksa. Ja ma siis, ja millegi pärast vanade kool tahtis ka, et ma vanade koolis edasi õppin ja õppin edasi, aga ma olin Kärdlas vaheaegadel ja nii edasi. Ja siis oli mul suur üllatus, kui ma sattusin siin Kärdla poiste punti ja need võtsin kohe omaks ja ma arvestasin mõttes mõne poisi nimed, ütleksin teile ka, Uno Heinapuu, Aadu Kaups, Leo Kaldma, Paul Männamaa, Jaanu Kibuspuu. Noorematega võib-olla ütleb see, et need on vanaisad, vanaema, aga Jõunrad on mängukaaslased ja niimoodi saigi Kärdla inimene. Teised võib-olla räägivad ka, Kärdla linn oli üsna niisugune häline asi, jah, tõesti. Öldkatusega majad ja need katused ka lagunevad ära. Ja niimoodi, aga võtagi kodune ja sellest tükist sedasi, niimoodi sain ma siis Kärdla inimesega. Kui ma olin midagi valesti räägin, siis Kärdla inimesed ma vabandan. Aga muidu mul oli niimoodi, et Kärdla tuntud mehed võtsid ka mind omaks. Elmar Üleannes ja Arnold Teras ütles, et saad ikka jätta meidki poissi. Mul on sellest hea meel. Nii 5-7 aastal ma lõpetasin ülikooli, siis tulin Kärdlasse. Kärdla kooli ja nüüd ma tahaksin Kärdla kooli kiita, mida pole seni tehtud selles valdkonnas. Kärdla kool oli peale sõda Hiiumaa õpetajate kool. Kui ma käisin Vanave koolis, oli Kärdla koolist 11 õpetajat, neile õpetajatega. No kõik need olid õpetanud keskkooli, mõni tuli varem juba ja mõni tuli hiljem. Ansvik käis 9 klassi ja see tuli rektoriks. Ja nii, et see peaks nagu näitama, kui hea oli Kärdla kool. Nii. Kui ma tulin, siis praegu on mis natuke arusaamatu. Ma räägisin kooli elutingimustest. Kooli poiss ja tüdruk oli klassis korraldaja. Ja tema pidi selle klassi puhtaks pühkima, tõsteti tuld laudade peal ilusti teistpidi ja mis veel olulisem, koolimaja oli ahjuküttega ja poisid vedasid puud iga ahju ette niimoodi. Nii teil noortid mulle neid vähem.
ja teine asi oli ka veel sama asjaga. Kõik see puud tuli koolil ise valmis teha ja need sagid olid poisid kohe määrata, et homme lähed ei saa, aga eesti keeltundid ei tule, et kõik see puid see ja niimoodi. See oli sellest, et palju ma aega on. No, õppimise kohta ma ütleksin niimoodi, et imestavad hästi õppisid keskkooli õpilased. Algkool olevat, seal igasugused vigurant, keskkooli õpilased, väga head õpilased. Ja Kärdla koolimaja oli siis see, mis on praegu muusikakooli käes. Ja seal oli, kõik lapsed õppisid seal oli poiste internaat ja seal oli veel poiste tööõpetusklass. Ja seal käisid ka vene kooli keskkooli õpilased, siis oli keskkool, üldse gümnaasium ja õhtukeskkool. Ja siis minu arvates peale vappiku põletamist, ma arvan, rõhutan seda, oli üks suur õnnetus, kui Hiinimäe perest maha kätta noorte keskus, seltsi keskus ja see. Aga Kärdla inimestel oli ka tehtud Hiinimäe maja. Ma ei tea, kas mõni teab ka või seda või mina igatahes tean, ma olen nii vana. Siin loogutasid veel päris paljud selle kohta, nii et mõned asjad on teada. See põles maha, see tähendas seda, et kultuurielu tuli ka kõik Kärdla keskus, seda maja siin ei olnud. See oli lihtsalt niisugune tühi koht. Ja siis juhtus niisugune asi, et see maja põles maha 53. aasta vana aasta õhtul. Ja siis Kärdla elu läks kultuurivaldkonnas kahte. Osa hakkasid seal koolimaas selle väikses saalis tantsuvähtustel ja näitemängudel käima. Ja teine osa läks sinna, kus on praegu teleka parandused või seal. Ja see oli siis madruste klubi ja Kärdla neildel läks seal hästi, nad olid paljud mehega seal. Nii et Ave oli üksinda, nii jumala hiiega, siin on ka teised abielud. Võt sellest ütlist. Aga koolis ma tahaksin veel üht asja rõhutada. Ave rääkis, et tema pidi kõik ained õpetada, minul aeda ka, et seda õpetajad ei ole, sina pead andnud seal ka tundi. Ma olin nii loll nagu tänagi siin, eks ju, sulle tõesti ja räägin. Läksin ka sinna tundi, eks ju. Niimoodi. Aga üht asja ma tahaks, mis klassi välises oli hästi ilus ja hea. See oli muusikaline osa igast klassivälisel ansamblid ja edasi. Aga mis eriti niisugune värvikas oli poiste kool. Poiste kool oli solistideks parajad Maragratid, Mägimaa Johan, Vana Ilmar ja siis Ilve Reino. Aga teater, laulstajad, mis oli Raivo, mis laul see oli? Sõnum töivad, siis südavälises, et niivõrd võimas oli see. Ja kiidan neid küll sellega, et juhatad neid õpetaja Kulva Tõkke, teda te peaksite paljud teadma ja ta laulis nii hästi, et tollal niisugune paremusjärjestus nagu laulupealinna ei olnud, aga see kool viidi vabariigi parimate koolide lõpukontserdile Estonia teatrisse. Me oleme kõigil ninad püsti nii kauaks ise laulnud. Niimoodi ütelda ka nii, et võib-olla mõtlevad, et õpetajad on ikka taagi, ega ei ole õpetajatel tuli ka omale võtetvarud ja me sõitsime kool sai neist töö autopangid ja vaadates saab kogu. Ja sõitsime ka siis Pätsa puitega autojuks oli niisugune energiline õpetaja nagu Kalju Keel, ma ei usu, kui praegu ütelda, kes nüüd võitsid niisugune mees oli. Kalju Kalja või sõidame ja Kalju ütleb, mul on kiire, ronige kiiret peale, umbes täpselt nii. Ja selle peale täname seagi, mina Sommermann, Kanna ja Evald Teras istusid kongis ja
sirge peal meil tuli mõte, et kuidas ikka tehakse seda rummi. Keegi ei tea. Ei Kammerkallal ja Eevalt teravalt ja koputab vaikselt, auto jääb seisma, tee tuleb tema ukse lahti, larvakad, no mis on? Me räägime laudfarm, mina tegin ennast nii pisikeseks, et ma ei passinud välja. Eeva siis vaikselt ütles, et ega sa palju ei tea, kuidas rummi. Kalju ütles, et mul on loll, täpselt ukse klõmmin kinni, sõitis edasi. No kella lugu sõidame edasi, kui seal teisem sirge peale, see oli, mis Urvipära kindlasti ära, selle Sibneri keelu, üks auto peab kinni. Mis neid juhtus? Valgu nii kiire, nii peab kinni. See on ukse lähe. Oi, ega te ei tea, kuidas rummi teha. Kuhu annan läbi? Neile ka tegin, ega te ei tea, kuidas rummi teha. Suure ringi küsib. Aitäh läbi! Nüüd ma sain veel ühe ülestähenduse teha, sellepärast, et kui Ave emigreerus mandril abiellumise läbi, et elada linnas nagu maal, siis Lembit aeti Hiiessaarest välja Kärdlasse. Mis oli üks hädine asi, jah, ja aeti lihtsalt Vene sõjaväe poolt 1945 linna elama, sest Kärdla oli 1938. aastast linna õigustega juba, nii et lihtsalt maalt teksti inimesi juba linna. Noh, ja nüüd me saame muidugi siit selle ka veel, et no, me mõtleme kõik väga pingsalt täna õhtul, kuidas rummi tehakse. Noh, seda kõik teavad ju, et seal olid kasarnud ja rannapatarei, jah. Hiiessaares on ka rannapatarei olnud, sellest ma ei hakka rääkima, see on üks teine teema hoopiski. Nüüd vahepeal tahaks kangesti sõna anda Lainele, sellepärast, et ta jätkab seda teemat ilusasti siin edasi, sellepärast, et kui keegi emigreerus, kui keegi aeti, siis tema suunati Kärdlasse. Ole hea. Minul on vist veel vanast ajast üsna palju häälega. Ma arvan, et te kuulete siin, aga kuidas on selle mäluga, see oli juba küsimus. Nii, ma tervitan kõiki, eriti noori, aga kõiki Kärdla linna 75. aastapäeva puhul ja noorte ees on eriti hea meel siin korraks sõna võtta. Mina tõesti ei ole päris hiidlane, vaid olen tulnud ka üle mere ja siin Kärdlas rajanud oma kodu ja loonud oma pere. Aga nüüd lähen tagasi aastasse 56. Ma lõpetasin Tartus tolleaegse õpetajate instituudi vene keele ja kirjanduse osakonna ja mind tõesti suunati Hiiumaale. Selle suunamise koha pealt ütleksin veel nii palju, et ega mina tõesti ei teadnud sellest Hiiumaast kuigi palju. Võib-olla lapsepõlvest mäletan veel seda, kuidas voorid niisugused suurte hobustega ja olid seal sõjaväelased, suured vankrid, tolmunud ja väsinud inimesed mööda maanteed läksid voorid ja üteldi, et nad lähevad saartele baase ehitama. Niisugused väiksed mälestused ja nopped olid siis saartest. Ja ei teadnud ka, et mind suunatakse siia Hiiumaale, kuna mul oli Põlva rajoonist, Ruusa koolist oli mul nõudmine, aga sinna ma eriti ei tahtnud. Ma mõtlesin, et see on mu kodule võib-olla liiga lähedal ja tahtsin midagi natukese teistmoodi. Ja meile anti kuskilgi enne lõpetamist mingisugune ankeedid, kuhu me ise
oleksime tahtnud siis tööle minna. Tähendab rajoonidesse, mitte koolid ei olnud teada, vaid rajoonid. Ja ma mõtlesin, et ma võiks minna Valga rajooni. See tundus mulle sobib sellepärast, et sealt oli rongiühendus Petseriga. Mina olen päritud Petserimaalt ja mitte sellest Süda-Setomaalt, vaid hoopis sellest Servast ääremaalt, kus Setomaa piirid tegelikult olid juba ära lõppenud ja oli veel üks väike servak. Nii et Eestimaa hoopis viimasest servast. Ja kui oli määramiskomisjon, siis kõigepealt pandi saartele ja vasturääkimist ei olnud midagi ja nii olingi mina siia määratud saartele. Dokumentide vormistamine võttis aega, nagu see oli ette nähtud, siia keelutsooni. Lõpuks olid kõik asjad korda aetud ja meid oli määratud kohale 15. augustiks. Minuga koos oli määratud Hiiumaale eesti keele osakonnast Koidu Kangur, kellest hiljem sai Jausakooli õpetaja. Jausakooli eesti keele õpetaja. Nüüd siia tulekust ka veel, et kuidas see tulek oli. Kui me jõudsime Rohukülla, siis tuli äikesevihm. Aga varjule minna ei olnud mitte kusagile mujale, kui oli üks vana buss või oli mingisugune vagun elav. Vana buss, mingisugust jaamahooneid ei olnud Rohuküla sadamas. Nii, lõpuks olime laeva peal ja jõudsime siis Heltermaa sadamasse. Kõik oma kimpsude ja kompsudega tormasid bussi peale. Buss oli, väike buss oli vastas ja niiga kui meie oma asjadega bussini jõudsime, teatas bussijuht, et kõik buss on juba pilgeni täis, mitte enam keegi peale ei mahu. Päev kippus õhtusse, aga siis tuli üks mees ja ütles, kõik, kes siit tahavad Kärdla poole sõita, ronigu selle veoauto kasti, tema toob Kärdlasse. Nii, ega muud ei olnudki. Jällegi kimpsud-kompsud lahti see veoauto peale ja sõit hakkas Kärdla poole. Mäletan veel, siis see oli juba, jalg oli siis juba Hiiumaa pinnal olnud ja mäletan, et kaskedel oli kollaseid lehti. Mäletan, oli 12. august. Kui me jõudsime Kärdlasse, autojuht viis meid Võõraste maja ette. Selleks ajaks oli juba saabunud õhtu, tuled põlesid ja kui me läksime Võõraste majja, siis üteldi meile, meil on kõik kohad kinni. Meil ei ole enam ühtegi kohta. Mina ja Koidu Kangur, meie kahekesi siis, olime õnnetud, aga nagu Aave ütles, et hiidlased on soojad inimesed, muidu me keegi ei olnud külmad, me olime ka soojad ja inimesed olid ka soojad. Nii, ja nad olid siis nii soojad ja ütlesid meile, et kui te olete nõus, me paneme teile 2 madratsid alla ja paneme teid põranda peale magama. Mis sai meil olla selle vastu? Me olime väsinud ja magasime seal tõesti nende pehmete madratsite peal ja teki hunniku all hommikuni. Siis suutusime haridusosakonda. Haridusosakond asus pikas majas, kus praegu on muuseum. Meile muidu üteldi, et lähete veel üle jõe ka ja niimoodi lahkelt luhatati ja meie siis vaatasime, kus see jõgi ka on. See väike jõgi tundus meile liiga väikesena, aga me arvasime, et me oleme ikka õige koosi peal. Nii, ega sellega ei olnud veel kõik asjad ühel pool, need olid alles õied, marjad olid veel ees. Kui me läksime, jõudsime osakonda, osakonna inspektoriks oli Aime Vain, osakonna juhatajaks Edgar Mänik. Ja siis üteldi meile nii. Kuupäev oli selleks ajaks juba 13. Ja meil oli suunatud kohale 15. Nii, Aime Vain ütles meile enne 25. augustit
vastu ei võta. Nii. Koidu Kangur, kes oli Tartu tüdruk, ütles, et mina sõidan kohe tagasi. Mina olin maalaps ja minu vanemad olid kolhoosnikud ja kui teie teate või olete kuulnud, siis kolhoosides oli see rahaline külg niivõrd vilets, et seda vist ei saa üldsegi rahaks nimetada, kuigi ise ka kõik koolivaheajad töötasid kolhoosis ja neid väheseid kopikaid teenides ja see suunamisrahagi ei olnud nii suur ja mina ütlesin, et minul ei ole võimalus tagasi sõita, sest see oli teises ääres ja siis jällegi uuesti tagasi sõita, minul selleks puudub raha. Jällegi hiidlased olid soojad inimesed ja võib-olla ka Aime Vaim, kes oli juba küll mandriinimene, aga oli ka soe ja nad ütlesid, et nad annavad mulle osakonna juures tööd, nii kaua kui siis õige aeg kukub. Ja lubati mulle siis öömaja ka ja elamiskoht, see oli Kärdla keskkooli saalis ehk võimlas. Nii. Minu tööks sai peamiselt tööraamatute venekeelse poole täitmine ja neid muid töid ka, mis seal siis mulle anti, neid ma tegin, aga probleem oli selles, et 3 päeva jooksul pidi sisse registreerima, see oli nõue. See oli nõue, 3 päeva jooksul olgu sisse registreeritud, aga kus sa registreerid, kui sul ei ole elamiskohta. Nii. Tuletan meelde kõikidele õpilastele, kes koolimajaga on seotud ja kindlasti selle vana majaga ka, mis on praegu muusikakool. Seal, kus see saal oli, aga seal üleval, mis hiljem oli õpetaja terase klass, seal oli veel kino näitamise ruum. Nii, ja päeval olid inimesed koolis tööl, aga koolimajas elas õpetaja ilusa korter oli. Õpetaja oli ilus oli direktor, aga ta ei olnud veel puhkuses tagasi ja tegelikult õhtul või öösel ei olnud selles majas mitte ühtegi hingelist. Ja mina olin selles saalis üksinda. Mul oli sinna antud küll voodi, raudvoodi oli sinna toodud ja kindlasti seal madrats, ma ei mäleta, kas tekk oli ka, midagi oli mul endal kaasas. Ja usute või mitte, need on kõige kurvemad ajad olnud mu Hiiumaa elamise aegadest. Öösel jooksid hiired ja leht katus polises ja mina olin noor, ma olin 24-aastane ja mul oli tõesti hirm ja ma tahtsin ära minna. Ja siis ma läksin sinna miilitsa osakonna passilauda. Seal passilaua ülemaks oli Galijeva. Rääkisin oma juttu ära, et mul ei ole töökohta, ma ei saa, aga muide mind oli määratud kuskile. Aga ma ei saa sinna minna, kuna kool ei võta veel vastu. Ja Galijeva ütles, et otsige endale töökoht või korter kusagiltki. Ma ei tea, kust ma seda pidin otsima ja siis ütles, aga siis tulete, jällegi homme tulete siia näitate, et te olete alles. No hästi. Läksin järgmise päeval natukese santkuide oli. Nii, kes teie olete, vaat mina olen see, kes eile käis siin näitamas, kellel korterid ei ole ja kellel ei ole töökohta ka. Nii, aha, väga hea, ei ole jalga lastud, tulge homme jälle. Minul väga halb tunne, kuidagi tundsin, et mind on väga alandatud. Mind on nii alandatud, et ma nagu ei olegi, ma olen noor spetsialist, mind on siia suunatud tööle. Ma olen kujutanud ette, et mind võetakse vastu ja ma olen vajalik, aga nüüd ma olen nagu üks tola, kes käib näitamas, et ma olen alles ja ma ei ole kusagil läinud ja ma ei ole spioon. Nii,
midagi ma ütlesin, ma ei mäleta, ja siis ütles, see oli vist juba 3. päev või mitmes päev see oli, minge passilaua või minge miilitsaosakonna, selle miilitsa ülema juurde. Läksin, miilitsa ülemaks oli Harri Liivamägi, noor inimene oli, võib-olla minu vanune või mina ei tea, võtsin talle oma häda ära ja tema tuli koos minuga Galieva juurde ja ütles nii, ei ole tal enam vaja siia tulla, enne kui on omale töökoha saanud, siis vormistavad oma tööle saamised. Nii. Ja niimoodi need esimesed päevad mul, tööpäevad siin Kärdlas olid esimesed mälestused, mida ma siit mäletan. Mäletan siin, kus on praegu, räägin koolist. Koolimaja tundus väga ilus, sõbralik. Koolimaja ümbrus oli puhas ja koolimaja oli nagu 2 hekki. Üks ja hekki äärtel istuda terve rida pojenge. Mulle meeldisid lilled ja mulle jäid need kohe silma. Koolimaja jõepoolses otsas oli niisugune nagu lehtla moodi asi või seal kasvasid sirelid ja hästi palju sireleid oli ja seal on mingisugused peenrad, sellise istumiskohad olid. Seal olid õpilastele vist vaba õhutunnid, kuidas oli Raivoga, nii ma ei tea. Nii, aga see oli see oli sobramas käima, seda ma mäletan. Ja seal oli niisugune, seal sai istuda ja see oli, nii et see ümbrus tundus üsna ilus. Nii. Ja need inimesed, kes seal päeval oli õppela juhataja, Saarso Helle ja siis tuli juba tagasi Helmi ilus, aga minu aeg sai siis ka täis ja mind vahepeal anti see Uski-kool ära ja siis üteldi, et mind on määratud Emmastesse. Aga selle aja jooksul mul olid juba kõik koolide direktorid, kes olid tagasi tulnud, need käisid oma asju ajamas osakonnas ja mina sain juba nendega niimoodi tuttavaks, nägin. Emmaste direktoriks oli Harri Raide tookord, aga siis Emmastega on nii, et tuli tagasi Maria Kreever, inimene, kellest on saanud tänaseks Emmaste valla aukodanik, kelle nimelisi tunnustusi antakse teenekatele inimestele Emmaste koolis, kes oli tõesti väga tubli inimene, kellega töötasime kolleegiga sama aineõpetajaga, saime kokku seminaridel ja veel oli meil Kreveriga üks ühendav lüli, see oli aiandus või huvi aianduse vastu. Minu aeg vist on läbi, aga ma olen nüüd viidud, aeg sai täis, mäng pani oma villise käima, nii, veel viimasel nädalal tuli juurde Irma Käiveräinen, kellest sai Kärdla keskkooli vene keele õpetaja ja tuli veel Aavo Lind, kellest oli matemaatikaõpetaja ja kes tänaseni, kui ta ära ei ole surnud, oli Võrus väga tunnustatud õpetaja. 2 aastat tagasi ja pidas ka oma kolleege siin Hiiumaal meeles. Nii et need olid esimesed muljed. Siis vahepeal, kui see Emmaste variant läks ka ära, siis saadeti mind Raukale. Rauka kool võttis mind vastu väga südamlikult. Väga tore kool oli. Alles hiljuti mul oli sünnipäev. Veel see esimene direktor oli elus, või on veel elus, ta veel õnnitus mind ja ikka seesama tore ka koolitööpäevad, nii nagu Raivo või Levik Sauer rääkis, see metsatöö ja puu tegemised ja need kuulusid igapäevase koolitöö juurde samuti nagu rääkisid. Ja siis, kui sai seal peaaegu 7 aastat elatud, aasta oli 63, siis sellest aastast olen mina Kärdla püsielanik ja tänavu suvel täitub minul juba koos oma abikaasaga siin elada, koos elades 50 aastat. Nii et ka oma mida ma ütleks veel
Kärdla elamise kohta. Kool oli nagu kool. Mul on väga hea meel, et nendest õpilastest, keda olen õpetanud, on saanud väga tublid inimesed. Neid on jätkunud küll juhtorganitesse ja mitmele poole nad on väga tublid. Selle üle on väga hea meel, et seal on ka osati minu tööd. Ja siis veel minu eriliseks hobiks oli ja nüüd on aeg nii kaugele läinud, et me enam ei jõua, on aiandus. Me oleme püüdnud teha omalt poolt, et see Kärdla oleks ilusam. Kunagi kooli juurde, kui uus aeg on täis. Sa oled juba teise 10 minutit otsa rääkinud. No ma tänan, aga ütlen veel. Et Kärdlasse on istutatud palju, kui hakkab võitsema seal Sire kooli ees, siis see on päris minu istutatud. Siin kultuurimaja ees hakkab Kulpi võitsema, seal on ka minu tegemist. Oli meil üks suur roosipöörane ja õpetajad Aadriideriga istutasime ja vist arutada. Nii palju aastaid olnud tõepoolest, ega 10 minutiga seda aega ei tea. Ega kõiki ei peagi 10 minutit aega. Nii palju öelda, et ega kõik ei saa 10 minuti sisse panna. Ja nagu ma siin juba olen natukene tähele pannud, Kärdla ilma Hiiumaata ei ole üldse olemas. Ega Hiiumaa ilma Kärdlata, nii et see vastastikune mõju on igasugune. Ja nüüd on meil emigrandid on rääkinud ja siin, kes on vägisi saadetud külast välja ja nii edasi, läheks nüüd edasi Endliga, sest Endil oli, kui me siin natuke asja sättisime, tal oli elu päästmisest oli tore lugu, sest kui Kärdlat ei oleks, siis ei oleks ka Endlit. Ole hea. Räägitud mandriga seoses, siis mina olen Hiiumaa poiss sündinust peale. Olen sündinud Alla Mundimaa külas ja seal üles kasvanud ja Kärdlaga tutvused, millest nüüd Kärdlast täna jutt, siis minu tutvused Kärdlaga algasid niimoodi, et isa käis ikka sügisete hobusega siin turul kartulid jõulu müümas. Ja kuna siis oli võimalus poiss kaasa võtta, ma olin alguli poiss veel ja siis sain isa kaasas Kärdlas käia. Ja teate, kus koos siis turu käts oli? Siin, mis praegu keskväljak on. Hobuste lasipuu oli seal, kus need pangateed on. Seal ääres olid hobuste lasipuud, sinni pandi hobused kinni ja siis vankide pealt müüdi, mis kellelgi müüa oli. Ja teine pool väljakut siin, kus vana ajale kiuskõnaga oli, siin oli Vaheltorgi kauplus. See oli selline kauplus, kus sai odavamalt, see sõjaväe kauplus ja sealt sai osta, kui inimesed tahtsid osta, mida see odavamalt osta sealt. Nii et see oli mu esimene tutvus Kärdlaga isakaalis käies. Teine tutvus Kärdlaga oli mul natukene kurvem. See oli 1944. aasta sügisel. Ma hakkasin selle sügisel käima Palari koolis esimeses klassis ja Viljola kooli siis veel polnud esimeses klassis ja siis sellel sügisel oli Hiiumaal ja eriti Palade kandis difteeria väga palju levis. Ja noori inimesi või noori poissetõõrukut suri difteeriasse nii mitugi ka meie koolist. Ja see haigus tabas ka mind. Ja olin õhtul kodus. Nii hakkab hinge matma, et ma ei saa hingata. Siis ema pani lambi minu juurde põlema, petroolilambi. Siis nagu tundus mulle seda, et ma sain hingata ja natukenegi, nii et ma ära selle öösse ei lämbinud ikka. Ja hommikul isa pani hobus ette ja tõi mind Kärdlasse arsti juurde. Ja siin jälle arsti juures oli jutt üsna lühikene, pandi mind kohe nakkushaiglasse. Ja see nakkushaigla oli seal Tiigi tänaval,
kus praegu kõik tunnevad, Aava hakkab praegu huigama, kus on praegu tema kodu, varem oli see ju, kunagi oli ka Kärdla kohtumaja ja ennem seda just siis sõja lõpuaastatel ja pärast seda oli ta nakkushaigla. 2 aastat oli nakkushaigla laste osakond. Jah, kui sa nii täpselt tead, ma ei vaja vastu, ma olen uurinud seda maja. Jah, nii et siis oli seal nakkushaiglas. Ja seal muidugi süstiti ja raviti ja siis mul oli sedasi, et jäi nii-öeldes mul midagi suuremat ei juhtunud. Ja jäin elama ja edasi läks elu jälle kooli ja Palade koolis siis oli Vilivalla kooli vahepeal. Vilivalla koolis just suurt spordiüritusel tähelepanu ei pandud, aga kui jälle tagasi Vilivalla kool läbi sai ja Palade kooli uuesti läksin, siis juba 4. klassi, siis oli niimoodi, et hakati korraldama ikka niisuguse jooksuvõistlusi. Ja ma ei tea, ma olen pikk poiss ja mul meeldis jooksta. Ja nii ma tegin mitmesuguste jooksuvõistlusi kaasa üsna mitmel korral. Aga kui Palade koolis siis, kui oli rajooni Spartakiaad 52. aastal, mind pandi koolivõistkonda jooksma. Ja tulin Kärdlasse siia, siin arstid komisjon ja mind praegiti jooksid hulgast välja, sest ei pidanud süda või terviskorras olema, ei sündinud. Ehk ma olin ise jooksnud, ma ise enam seda vaevalu, kui me difteeripäevadel ja pärast seda tundsin, mul enam ei olnud, aga arst kontrollis ja praegiti välja. Direktor Hansvik tuli mu juurde, ütles mulle niimoodi, et härra Nukrutse, igas sellepärast ära ei pea praegu minema, et vaata kaugusõppe juures seal on praegu teist poissi tarvis, kes linte hoiab, mine sinna linte hoidma. Nii ma siis olin selles, et ma ei pidanud just ära tulema, sellepärast esisel mille kurvast küljest ise ma tahtsin jooksta ja see mul istus üldiselt. Edasi Kärdlas läks elu niimoodi, et vaata, et 51 ja 2, kui ma veel Palade koolis käisin, siis oli niimoodi, et toimetuses oli inimesi, mitte vähem, aga mitte nii palju, kui nüüd tänapäeval on. Ja siis jälle nõuti toimetuses, toimeti ise otsis. Inimesed, koolipoisse, tüdrukuid, meil ei olnud poisid olid, jah, kes tuleksid toimetusel tööl ja suvisel kooli vaheajal. Ja siis mina olin see, et mul on Heldur Pruul on meeles veel, kes on oma teise mäletama 3 poisiga olime 2 suve, 52, 51, 52 olime toimetuses suvel tööl ja see oli sellepärast, et toimetuse töötajatel sel ajal honorari kirjutamise eest ei makstud. Ja nad polnud siis ka iseenesest nii väga huvitatud ja siis otsiti niisuguse kooliõpilasi, kes ma olin ka ise ennem lehele kirjutanud, mind teati ja siis ka pandi, mind 2 suve oli niiviisi kooli vaheajal suvel tööl. Toimetus oli nagu siis öeldi nupukirjutaja. Siis edasi 52. aastal, kui Palade kool lõpetatud, läksin edasi Paide tööstuskooli. Ja seal oli jälle muidugi mettjuti ja vastuskontrollis mind korduvalt ja keelas mul muidugi igasuguse jooksmas ära ja siis kusagil aasta sama novembrikuus, saatis ta 52. aasta novembrikuus mind Odessa sanatooriumisse, ühe teise poisi 2 ja see oli pikk aeg, seal tuli 2 kuud, mis me seal olime Odessa sanatooriumis. Ja kui vana ma siis olin või? Ma olin siis 16-17 juba. Ja siis teise poisiga Odessa sanatooriumisse ja mul on see tüse vene mammike meelde jäänud, kes seal ravis ja ta tegi oma ravi igatahes väga hoolega. Igal juhul, kui ma sealt tagasi tulin, siis siin mitmekülmelise ravi, igatahes pärast seda enam, mul enam ei olnud just hädas, et ma tuleb kusagil keeled jooksma. Kas või näiteks niisugune asi, kui ma käisin Kehtnas koolis, tehnikumis, siis olid seal Kolmevabariigi Spartakiaad oli 1500 meetri jooks. Mind pandi, muidu ma ise tahtsin jooksma ja seal oli ka arstlik kontroll ja mind enam välja ei praagitud. Nii et mul oli see oli minu jaoks hea meel ja selluks ajaks meelde jäänud. Ja lubati osa võtta. Pärast seda,
enam niisugust panevat midagi pole olnud. Kärdlasse tööle tulin 1960. aastal ja siis edasi olin ajaletoimetuses, töötasin 1965 kuni 2011. aastane ehk 46 aastat ja olin siis, need olid Nõukogude Hiiumaa kõigepealt, siis Hiiu Leht ja Hiiu Lehe toimetust ma pintsile saingi siis 2011. aastal. Muidugi selle kõrvalt tuli ka muud tööd vahel teha. Kas või niisugune asi oli, et Eesti Raadio otsis ühe korra üles toimetust, küsis Leet oli toimetaja, tema oli endal raadiotöötaja ja raadio hakkas Hiiumaalt sõnumit nõudma. Ja Leet leidis, kuigi see on. Ja Leet tegi selle asja mulle vist selgeks, et vaat see sõnum pane kirja, sul helistakse, loed sinna linti. Ja mul läks seda tööd ma tegin, kui ma ei eksid, kusagil 30 aastat. Ja selline pikk aeg. Ja kes muidu võib-olla mõni mäletabki seda, et mu hääl on raadist või kuulda olnud vahel. Võib anda siia vahel. Jah. Täiesti, mul on tutvusringkonnas inimene, nii kui jääd ei lahti tehaksid, ütlen, et saa jääd. Ja nüüd panevad hiinlased mikrobussidega üle jää, siup ja viup. Võis olla küll, et see tuli ka kujutega, seda ei mäleta. Ja siis 46 aastat töötasin toimetuses ja siis nüüd detsember 2011 sest olen siis pensionil, elan edasi Kärdlas ja tulen ennast Kärdla kodanikuna, ehk mul maakodu on alles, mis Ulmingulaks ma üles kasvasin, aga see on mitte, see on see koht, kus ma vahel käin ja seal on mõni mul saun, ma käin alati seal iga laupäeval saunu, kõik me siin verega saunas käime. Olete kõik kutsutud? Siin tuli üks huvitav asi tuli jälle nüüd välja, sellepärast kui on neid tulnud igalt poolt ja emigreerunud ja kõik, siin tuli nüüd teistpidi liikumine ka välja, sest ma kirjutasin selle üles, et Hiiumaalt läksid sa Paidesse, Paidest Odessasse, Odessast Kehtnasse ja alles 1960 said Hiiumaal tagasi. Noh, hiidlane ikka käib ära, aga ta tuleb tagasi, nii et loodame teist noortest ka ikka seda. Aga nüüd läheme väga konkreetse asja juurde, Otto Vägi istub meil seal. Ma tean, et ta räägiks veel paljudest asjadest, aga tal on olemas selline mälestus Kärdlast, kus olid vabrikumüürid veel püsti, aga need millegipärast võeti maha, ma ei tea, kuidas selle asjaga lood on. Kus sa räägid sellest? Kus see vabrikumüüs oli veel lood? Ma arvan, et need varemed olid siin Kärdlas. Niimoodi, mina olen ka väljaspoolt Kärdlas siia tulnud ja minu esimene tutvus Kärdla linnaga oli 50. aastal. 50. aastal septembrikuu sees ma töötasin siis selles samas pikas majas, kus oli Urmas siin, aga siis sel ajal ta oli täitekomitee, ta ei olnud mitte muuseum. Ja meil oli kohustus igal töötajal, põllumajandusosakond oli suur, mina olin põllumajandusosakonnas, oli 20 töötundi, tuli teha heakorrastustöid, vana Kalevivabriku müürid lammutada. Iga päev tegid siis ära või tegid mitme päeva tagant, käisid tegemas, aga selle peal oli kindel kord kohe, et nimi ei olnud niisama kirjas, pidi ikka tegema tööd ka. Ja auto anti siis õhtuks sinna vabrikumüüride juurde, malling oli siis autojuhiks seal meil ja kamp käes
haamr ka. Nende kahega siis lõhkusime seda vabrikut, mis veel järgi oli jäänud põlemisest. Nii et see oli esimene tutvus Kärdla linnaga ja mina olin korteris siin Kärdla mäe peal. See oli vettjaoskond, Pondarev oli seal peavettarst ja siis oli tal seal Barinovid ja kes nad olid kõik seal niimoodi. Ja mina olin seal üleval korruse peal, päris katuse ääre all. Niimoodi oli minul Kärdlaga tutvust. No sel ajal oli niimoodi Kärdlas siin, põllumajanduskeosk oli siinsamas teine pool seda kraavi, kohe siin silla juures oli 2 poolega põllumajanduskeosk pruuniks värvitud. Ja sealt võis siis saada 100 grammi viisi või ka pudeliga, nii kui see oli. Ja peab ütlema seda, et ega Kärdla rahvas ei ole olnud suu peale kukkunud ja ei ole sülitanud ka sisse. Seda usun küll. Nii et see asi oli minul noorele mehele oli üsna põnev vaadata, kuidas need asjad käisid. Ja siis üks kiosk oli siin keskkooli poole minnes, see, kui ma ei eksi seda nime, Malmi putka oli Juuriku, aga kus Malmi putka oli? Siis, aga mina tahtsin rääkida seda, mis siit on kooli juurde, keskkooli juurde minek, ennem haridustemplisse minekut, paned ikka hinge alla selle 100 grammi ära ja kohe on hoopis teine minek. Mina arvan seda, et nii mõnigi õpilane proovis seda ära, ega seda siis nii ei olnud, et vaadati seda asja nii. No, ärge seda nüüd eeskujuks võtke, madaselt juhul see üle putka. No putka küll, aga see lõhn on ikka võib-olla seal. Nüüd ma räägiks veel ühest asjast, mis mul on jäänud nagu hinge peale või südame peale või kuidas öeldagi peale. Südame peale ei saa kuidagi panna, aga no, on niisugune asi, et meil, kui ma siia tagasi tulin Hiiumaale, ma hiljem tulin jälle Kärdlasse ja see oli 63. aastal, kui ma Kärdlasse tulin. Ja siis meie ennem juba seda, ennem Kärdlasse tulekut, organiseeriti siin motoklubi Kärdlas. Ja nüüd noored poisid siin ja tüdrukud ka muidugi võiksid samamoodi organiseerida nii ühiskondlikus korras. Ma arvan seda, et meie riigil meil raha ei ole, et anda niisuguste jaoks oma väiksed trennid ära, vaid nende jääb seal üleval ikkagi on väheks jäänud, jälle kuuled, et raha on üleval vähe. Nimelt mootorratta klubi oli põhimine see, mis siis organiseeriti sel ajal ja viisime läbi siin motokrossi. Mina võtsin osa 3. Esimene oli niimoodi, et ma siis veel siin ei elanud, aga ma tulin järgmine aasta tulin juba Kärdlasse. Mulle öeldi, et jälle, kui sa tahad osa võtta, tule, käi treenimas ära siin ja juhatati kätte ka Karjamaa peal. Seal on need loomade veiste ja
jälgedest sõtkutud rajad niisugused, aga neid on nii palju seal, 4-5 tükki järjest. Et vaata sealt üks keskmine rada ja tee seal proovi. No mina tulin õhtul siia ja ei olnud mitte kedagi seal juhatamas. Hakkasin siis proovima ja vaatasin, et ei, vähemust nüüd ma olen vist viltu, aga pole midagi, ehk läheb läbi. Tulin teise ringiga tagasi, läksin teise raja peale, et võib-olla siit tuleb minna, aga see kraav, mis seal on, see on natuke lai mootorratta kükkumiseks. Aga mul ei olnud midagi muud teha, sellepärast, et ma olin juba sinna peale minemas. Aga see vesi oli selline vedel, et mootorratas vajuks ära. Läks, nii et sarved ka ei paistnud. Ja siis oli tegu, et saada see asi jälle kombesse, sest järgmine päev oli võistlus. Siin olid niisugused mehed kui Paju Endel, Markus Rein, Kärda keskkooli poiss oli sel ajal. Siis oli Stefan Tants. Oli Stefan ikka, jah. Ja Stefan Tants oli, tema sõitis külgvankriga, sikliga sõitis. Ja need oli siin veel paljud, minul ei ole meeles enam see. Pea on ikka natukene õredaks ja... Palju üldse oli neid, ma küsin vahel, palju neid sikleid korraga Rossis oli, siis 60. aastal? Paulus oli, jah. 60. aastate alguses oli niimoodi, et kõik kokku oli üle 10. Ja, sest meil käis ka jälle Tallinna sportlased tulid siia kaks tükki, ühte ei lastud küll sõitma, oli jälle sedasama valge hundialaveega natukene palju loputanud. Ja ei kuhu ma ei pandud, aga ei lastud rajale. Niisugused olid siis minu kokkusattumised Kärda linnaga ja kui mu mälu ei peta, siis ma praegu olen ka veel käimas. Siis võite ühe tähelepaneku, et kõik ei ole tulnud Kärdat üles ehitama, mõni tuli lammutama ka. Aga see lammutustöö oli juba alustatud natuke enne, muidugi siin Vene sõjaväe poolt, tuli plats lihtsalt korda teha. Ja meil on kooliõpilased veel siin. Meil on siin üks presiidiumi esimees, õpetaja. Sul oli neid juurde nii palju, et ma ei oska isegi neid sisse juhataja, sul oli seal konksvillisid ja markantseid, ma mõtlen, vaatan äkki ma leian veel mõne üles, konksvilli ja šokolaad ja pallimaja, mereväe kapten ja teised ohvitserid ja lõpuks saadeti veel kolhoosi šefeks ka, aga ära neid kõiki võtma. Ma ei räägi nendest ohvitseridest ega šefidest midagi. Tere päevast või õhtust. Sa ei aru, sa oled ju nii kasiinus, päevavalgust ei ole, kella ei ole, aknad on kinni. Soo, kõik tulid siia. Mina tulin ka siia suure, väikse ja armastuse tulemusel. Sest minu isa ja ema on mind niimoodi valmis muntsedanud siin. Mina olen tulnud siis ilmale Saksa ajal. Põhiliselt üles kasvanud siis suures jagu Vene ajal ja nüüd oleme siis jälle seal Eesti ajas. Ja mina ei tea, kus teistega on, aga minul on ainult mälu augud jäänud. Ja sellepärast ma mõtlesin, et ma räägin natukene uurimusi elust. Sellega seonduvast. Nimelt just sellepärast ma vaatasin Kärda linna kroonikust, mis oli nüüd siin Kohvi lähtris. Siin on Kärda haridusest ainult 2 viga. 830 pandi alus kooliharidusele.
ja 1960 alustas Kärdla muusikakool, just nagu umbes olnudki. Te kuulsite siin vahepeal, et olid kõvad koolid, kuidas neid siin koolitati koolmeistriks ja ma tean isegi, et veel selle nõukaaja lõpus viimasel kümnendil oli korraga niimoodi, et 3 täitevkomitee osakonna juhatajad olid Kärdla Töölisnoorte Keskkooli haridusega. Ma ei tea, kas ongi üldse niisugust kõva kooli kuskil Eestimaal, kus nii palju nomenklatuuri oleks tulnud ühte kohta kokku sinna Polgu metsa. Nii, ja üldiselt jutuks muidugi niimoodi, ega ma palju valetada ei saa. Need noored, kes siin on, nendele ma võiksin valetada, nagu ma viimased aastad või suuri jagu koolis töötada kahtest tegin, nad jäid uskuma, aga üllatavalt palju on siin minuealisi ja natuke vanemaid ja natuke nooremaid klassi või kooliõdesid, koolivendi ja nii, et ma eriti ei saa laamendama hakata, aga ettehoiatuseks ikka nagu Jori laulus oli, et kes oli elanud uskus, see on loll ja kuuleb ette saanud. Ega aeg ei lase sul laamendada ka? Jaa, nii. No vabriku varemetest ma alustaksin, see on minu esimene mälestus. Me elasime Pallimajas, Anneraja teab küll, kus Pallimaja on, ja sealt oli mõni 100 lapse sammu vabriku varemeteni. Meid oli seal eestlasi, meid oli seal venelasi, aga meil oli üks ja kindel soov sinna minna selle pärast, et sinna oli keelatud minna. Ja see oli ohtlik, aga lapsed on teatavasti nagu kanad. Nad lähevad sinna, kuhu ei tohi ja teevad seda, mida ei tohi. Meie läksime ka sinna, seal oli põnev ringi konnata ja teine asi oli, me kõik õngitsesime sealt, urgitsesime näpuga või puupulgaga, kes millega seda krohvi sealt kivide vahelt ja me sõime seda ja see oli kunagi hea. Nüüd, kui ma juba olin vanaisa üks aasta, lõhkusin ma sauna ja seal oli lubjakrohvi sein ja ma mõtlesin, ma tuletan meelde lapsepõlve ja panin siis ka ühe tüki suhu ja 2 hambaplommi tuli välja. Läks väljendusestega sitt süüa süli. Ja nii, siis võt niimoodi oli, aga need vabriku olemete taastamised ja siin on sellest räägitud ja seal sai ka noolitud ringi ja ere mälestus jäi mul meelde. Pühapäeviti käisid siis töötavad inimesed seal taastamas, neid kive ära kärutamas. Üks auto oli ja siis oli üks vagunet, mis liikus seal retside peal sinna puuaia poole jõe kallas täideti ära või see luht täideti ära. Ja me saime siis vahel juhatamil siis tabas, kui tühi oli sellega sõita ka ja aga ükskord oli siis niimoodi, et jälle inimesed olid seal tööl. Felix Lent oli siin, oli ka niimoodi ajalehe toimetuses siis ja nurgatüdrukud, see oli postkontori ülema tütred, andsid välja välklehe. Ja siis oli niimoodi, et leht oli niisugune, tema proua oli niisugune Kolpberg. Ja siis, aga proua Kolpberg ei olnud tulnud välja, ühtki korda ei ole käinud. Ta oli nii suur proua, et ta ei tulnud sinna taastamistöödele. Koduperemeesed käisid nädala sees ja aga siis oli pilt, see pisikene leet oli vaatas sinna suure proua otsa, selle must-punaste lilledega hommikumantel seljas ja hoidis vanamehe kõrvust kinni, ütles, no kallike raba siis ka minu eest. Ja siis keegi ütles, et vaatugi just karikatuur sellest ajast, ma tean, mis see sõna tähendab. Felix Leet, kes vaatas hirmunud näoga oma suure välja otsa. Nii, kool algas, see on jube, ma ei taha üldse rääkida. Ma eile tulin selle peale, ma olen täiesti sunnismaine olnud. Ma olen kõige õnnetum inimene ilmselt siin saalis. Siis ma avasin selle Kärdla kooli ukse esimese, mis mina avasin. Nüüd ta lahti oli ja ju ema mind viis, aga ma ei mäleta sellest mitte midagi, ehkki ma olin ilmselt väga kaine. See oli 1941. september, mis te teate, ma panin jäädavalt selle vaja ukse ja ma selja taga kinni 1. septembri 2011.
see on 63 aastat. Õudus! 11 aastat mind õpetati seal, püüti teha targaks, aga haridus Matsi Eeriku. Ehe näide. Ja 42 aastat ma õpetasin seal. Ja siis vahepeal, kui te pidate kokku ja aastad, mis puudu jäävad, siis ma litutasin maailmas ringi. Olin Vene kroomus ja käsin, üritasin ülikoolis käia ja pooles ma sellele õpetasin ja siis ma olin haridusosakonnas juhatajaks. Proovisin niimoodi, nagu Raikin ütles, et vaata krukami mažu, midagi ei tulnud välja, tuli tulema sealt. Ja vaat niimoodi on minu elu siis olnud selle õnnetu Kärdla või õnneliku Kärdla kooliga seotud kogu see aeg. Aga vaat esimene eremälestus on see päris algus ilmselt Aabitsa periood ja tuli lugeda seal neid tähti kokku sõnadeks ja ma ei mäleta, oli see Aili ja Ants või mis seal ei ole, Aili ma sain kokku ja see Antsu ma sain ka kokku, aga see vahepealne sõna, no ei saa, ema pesu. No vaatasin jott A. Ma teadsin küll, et see on jott, nagu ma ütlesin, et jott A. Siis seda sõna veel eesti keeles ei olnud. Ema ütles, et vaata uuesti jott A. No mis asja, ei saa nüüd sõna selgeks või? Jott A, mis see on? Jott A. Ja siis ema mis kuivas vähem selle käterätikuga ümber karvu ütles, et jäta meelde, see on jaa. Kui ema ütleb, ta oli peaaegu nagu jumala aastani, ju ta siis on. Siiamaani on ta jaa. Ja aga mõni aeg edasi, see oli paar kuud vahet. Meil esimeses klassis olid saalid kogunemised iga nädal. Meil esimeses reas kõnepult, punane riie, luutunud punane riie oli seal peal ja seal oli trükitähed välja lõikatud valgest paberist ja peale kleebitud. Ja jutust mina aru ei saanud, mis seal toimus. Linda Raisin oli siis koolidirektor, ma mäletan, tema midagi rääkis, aga mina aru ei saanud, aga ma sain kokku selle lause, mis sinna peale oli kirjutatud. See peale oli kirjutatud inimene, siis oli üks kriips, see kolab uhkelt. Ja siis all oli M. Korki. Mina ei teadnud, kes on M. Korki, aga ma ei teadnud ka, miks ta inimene kolama peab, aga ma sain aru, et ma olin kõik need tähed kokku saanud, lugemine klaar. Muide noored inimesed, minu ealised kõik teavad, kas noored teavad, kes on M. Korki? Ei tea, ega te midagi on kaotanud. Niimoodi siis hakkas see pihta. Teise klassime jõudsime, siis võeti meid oktoobri lasteks ja siis läks klassiväliseks tööks lahti ja õpetaja Rusi oli kuri plaan meie teise klassi õpilaste baasil teha noorte naturalistide ring. Nüüd oleks siis noored looduse sõbrad, aga siis oli väga moodne ja oli noorte naturalistide ring. Noh, me oli jälle siis ükskord sinna peale tund ja minu meelest see oli üks reedene päev ja koolitee oli ütlemata pikk, me jõudsime alati pimedas koju ja tavaliselt siis võeti vahel püksi mõõtu ka, aga ikka ei parandud. No, läksime siis klassi venna poole koju. Selle isa oli seal läbi teinud ja niisugune tõsimeelne kommunist ja muidugi ütles, et kurat, kus te jälle kolasite. No ja siis suure hirmuga siis poeg ütles talle, et me olime koolis, me olime noorte natsionalistide koosel. No, ei ole midagi, meid löödi sealt minema, mind ja Vilbert Raimond ja poiss jäi koju, aga ta vist püksimõõtu ei võetud, aga teine päev oli koolis igavene tramburai. Pärast, et see papa eelistab, et teda kuradid te seal koolis ka kasvatate noori natsionaliste. Sa aru saad, mis on naturalist või natsionalist. Nii ta oli. Ja
enamasti, ma ei tea, kuidas teil oli, kui meie klassis oli kõigil hüügimehed õpilastel. Ja õpetajatel väga paljudel oli. No kõige popimad olid Väska mutt, eks ole, ja siis oli Mürr ja Köögi-Miira oli, tema tahtis olla Mari, venekene õpetaja, me kutsusime Miiraks. See tuli hea õpetaja. 5 aastat õpetas mulle järjest vene keelt. Ja siis meil oli 4. üks vene keele õpetaja, kes vene koolis seda nagu see tuuraks. Noored ei tea, seletame ka. Ja saksa keele õpetaja oli Grille ja kui see ära läks, tuli teine meie klassijuhatajaks ja me ristsime tema ka Grilleks. Ta oli nii õnnelik, nii tore on see tirtsukene. Aga ässoo. Meie klassis oli siis ka, näiteks oli meil Pusa ja siis oli meil Kits ja Mammi ja Piilu ja siis oli meil Vasik. Ja kui meil väga vihastasime, peale ütlesin Pulvasik. Ja kui oli väga vihastasime, Ärgasik. Te küsite, mis minu nimi oli, mul oli nii kole hüüd nimi. Ma ei tea, miks ma ei ole elades nii vere ja andnud, minu hüüdinaks oli Käks. Käks on see lühike poolsaak, millega hülgepoeg tapetakse. Vaat niimoodi. Aga nüüd üks õpetaja oli niimoodi, et tema oli venekeele õpetaja, me teadsime, et rääkima vene keelt, meile tunde ja andnud vanematele tunde. Temal ei suutnud meie küll mingisugust hüüdina välja mõelda. Sest temal oli nii Pull perekonna nimi. Tema nimi oligi Antonina Pull. Aga tema jäi meil siis ilma selle hüüdnimeta. Oli juba. Nii. Kärdas oli sel ajal 2 kooli. Eesti kool ja vene kool oli siin, kus jaama kõrval, kus nüüd on see õpilaskodu, eks ole, näiteks seal. Ei olnud mingit integreerumist, lõimumisest rääkimata. Üks ei tundnud, ühed ei tundnud teisi, teised ei tundnud esimesi. Nagu praegugi meil Eestimaal. Erilisi pekse pole ka olnud, aga üldiselt me siiski pelgasime neid. Aga kui me juba 7. 8. jõudsime, siis meil ei peljanud üldse, sest seal lõpetasid 7. ära. Siis käis meil jõudkeest igal juhul üle. Nii, siis mis veel rääkida? Kärdad oli nagu ta oli. Mina tean, et kui ma koolis hakkasin käima, siis minu kooli teel oli 3 tänava valgustuslaternud posti ots. Üks oli, ma hakkasin sealt praeguse Valli tänava lõpust tulema, selleks, et sinna kolida. Esimene oli siis, me ütlesime Nursti nurgal, see on Pika tänava ja Valli tänava nurk, seal on üks niisugune suur seasilmhõõgus. Teine oli Vabaduse ja Valli nurgal, ka niisugune õrnalt mingisugune oranžikas tuli ja 3. oli siis väljakul siin posti otsas, siin oli see valjusti paretaja ka ja siis tuli koolimaja juurde, koolimajas seal üleval pea sisse käigu juures oli niisugune latern ka põles. See oli siis 4. Ja oli ta siis kevadine aeg või sügisene aeg või talvine aeg. Niimoodi tuli nende kõõkuvate niidikeste järgi siis enam-vähem samamoodi seada. Tuli kadus ära kell 12 öösel ja vahepeal oli juba niimoodi, et tundeaeg oli ühes linnapuules ja tundeaeg oli teises linnapooles ja aga kellelgi polnud õigus vabandada, et tuli, kust läks ära ja jäi õppimata. Uhked majad olid Kärdas ka üle, enamus oli nii pisikesed nagu vabrikmajad nad olid, sest oli see siin punane põletatud tellis katus. See oli seal, kui oli see Vernande seal ees, siis oli köök ja köögitagune kamber, tuba ja toatagune kamber ja otsas oli külm puur. Aga uhked majad olid Tiismanni maja, see maha põlenud Iinijärra maja, siis mis siin veel olid, Einla maja oli, Vene maja, Takingu maja. Nendel olid siis enamasti kas siis plekkatused või kivlikatused. Veel oli Kulaku Maria maja ja Veskianna maja ja
ma käin mööda vaatamas, nad rääma on jäänud ja südamlikult verd. No politseimaja oli plekkatusega, kool oli, apteek oli, see tarvitajate ühismaja oli plekkatusega, need olid kõik ju need 30 aastate, 23 aastate majad, mis oli ehitatud, need olid ka need uhked majad. Noh, ja nendes elavad inimesed olid siis ka muidugi siis nii linnas välja paistvama isikud ja isegi pärast sõda veel Vene ajal räägiti ikka veel, tehti vahet isegi näiteks prouadel. Kärdlas oli näiteks proua Muuga, tema oli direktori kaasa 41. vist küditi. Siis oli proua Heinla, tema oli koolis saksa keele ja vene keele õpetaja. Ja siis oli proua Rahmani, tema oli siin vene preestri õpetaja. Panite tähele, proua. Aga siis oli lõks allapoole, oli Reha proua, Vene proua ja Takin proua, Takin Sonja. Iga väga, idega nii libega ma kukkusin ka. Oli see Takin proua. Tema oli venelane, mõnus aktsendiga ta rääkis. Ja siis, mis veel? Takingu perest on väga lugu, seda ma ei räägi. Aga viimane, mis ma veel räägin, esimesed telerid. Esimesed telerid tulid 56. Üks oli kooperatiivi Punanurgas, sinna tohtisid minna kooperatiivi töötajad ja nende lapsed. Aga tema ei töötanud kooperatiivis ja mina sinna ei saanud minna. Aga kõigil oli voli minna üle kooli apteegimaja teisel korrusel või parteikomitee polithariduskabinet. Ja võt seal oli televiisor ja sinna võis minna, kui mahtus. Me siis läksime juba päris varakult sinna passima, et saaks ikka sisse. Kolmas televiisor oli teede ja oskonnas, sinna ei olnud igasugustel kavasi minu 60 meetrit, sest minu vanemad ei töötanud teede ja oskonnas. Aga tänu sellele, et pinginaabriks oli Vello Kiil, kelle ema oli Paul Kammi hooldajaks, siis 4. televiisor tuli Paul Kammile. Pisikene, kui uued oli selle ekraaniga, siin ette pandi see vett täis valatav lupp ja siis mina võisin käia seal Paul Kammi juures, seisin Paul Kammi voodi jalutsis, mõlemad Velluga ja vaatasime, mis siis seal toimus. Ma oleks tahtnud iga päev õhtu sinna minna, aga ema kurat ei lastud. Üks kord nädalas lubati minna. Vaat niisugused lood. Nii, ja nüüd me käime, eks ole, need rotilõksud on meil käes ja räägime Valjusti tänaval. Ma vaatasin algul, kui nad tulid, kui mul seda veel on lolliks läinud, räägib Valjusti oma ette. Aga nüüd on niimoodi, et ilma selleta me ei saa. Sellepärast, et see on nüüd see mälu. Mõtleke, lugu on ju väga hull. Ma sain oma esimese idee-kaardi välja. Siis lugu ei parandanud, siis ma kaotasin oma mälu kulla. Aga sügisel läksin kooli, leidsin üles siis klaapima. Nüüd ütleb ette ka saadud. Aitäh kuulmast! Ilus oleks olnud sealt televiisori juurest edasi minna antennide ja juhtmete ja nende juurde. Aga tal on nii ilusasti paberile pandud, et ma lubasin teda mitte kõnelema lasta. Te loete seda Hiiu lehest. Täpselt sama lugu on proua Heljuga, kellel on mure, et teda jääb kangesti köhima. Näete, mul on siin see jutt kõik ilusasti olemas. See läheb ka Hiiu lehte. Nii et sealt saate lugeda ja nüüd ei ole muud midagi, kui öelda teile tohutu suur aitäh, et te tulite, et te ette valmistasite kõik selle Kärdla mälu ja mis viimane tähelepanek mul on siia see, et hea küll, varemed ja majad
vaadake, kui palju inimesi käis läbi. Et ilma inimesteta seda Kärdlat absoluutselt ei oleks ja ta ei oleks üldse selline, nagu ta praegu on. Ma väga loodan, et ka teist on väga palju asja sellesse Kärdlasse, mis küll, kui lugeda nüüd Hiiulehte ja muud ikka, kogu aeg ikka -11 ja -16 ja nii edasi. Aga ma arvan, et ka see periood läheb mööda, sest ajalugu liigub spiraalis ja vahest ka ringi ratsast, nii et asi ei ole sugugi hull. Ja te näete, siin nad nüüd on. Noh, ka minust kunagi saab võib-olla midagi taolist, aga see võtab hirmsti aega veel. Ja siis on võimalik seda mälu veel elavalt kätte saada, sellepärast et see, mis tuleb sealt, nagu Raivo siin lõpus rääkis, et kaabivad ja siis käivad ja kõnnivad oma ette igal pool ringi ja räägivad iseendaga. Ka see läheb mööda. Ei ole olnud sugugi. Aga nüüd on kõige tähtsam moment. Me täname neid ja ärge olge aplausiga üldse keetsid. Nemad,